Welcome to the leading site news. To, pini dak nelitum rong sirkep rong kep, laso Chetong rong asar rup asar lapen rat do-an. Lapen ke pi athe si chetong nangkok lapen pi athe si press media thekar pherangke amei aphan nangkok, laso pherangke amei aphan nangkok athe ke lahenlo. Kedamtang ningkan hini susi aphrang pen laso solar project pu bang council asor nangkebiji laso aputhak pu along nelitum pini an abang ta laso pherangke amei nipon nangkoklo. Lahenlo, kangni pon nangkok athe ke jitu non apor atumi atumi dik along thekar along keklang alam, lahenlo, thekar along keklang alam abang ke rong throksi aphan si arong ameng thangchot. Sitame rong throksi det kaparlo lapu ason kali laso solar project along abang ke. Alongle kedun ahok ahok arong amen ma klangkledet. Lasi laso ahok ahok arong amen klangkledet aputhak abang ke nelitum ke council asor aphan chorolo. Aphrang vedam nelitum ke nelitum alongle nangpon pipedet asonte pusi nelitum ke choningri do. Apotsi non vedam la nelitum la Bonglong Terang, Mentoso, lapen ke Kani Hanse, lapen ke Lokpo Kiling, lapen pu Hatoka, lapen hala Kramsa arong, lapen pu Nangri Rongpi, Samteron, lahai nelitum la rong sirkep nerkep aphan council asor nelitum aphan laso a-list nangpaklangkle abang ke lake nelitum aphan longle nangpajoklo pusi nelitum ni thelo lapen choningrilo. Lame chordom ikpo la council along mane the peng the CEM, EM lapen MP, MLA do-an sitame pen len EM Omor sar nangchoro parlo la longle hem pulo laso nangpajok pithek apot. Apotsi nelitum abang ke ning karonglo pusi pini laso pherangke amei tame nangtum aphan nangchethan nangkoklo. Lasi laso nangpajok pithek apot kurvangthu nangtum ta aphan sitame mo arnisi nelitum tame nang-archo ikji, vang ikji lapen nangtum sitame nelitum aphan la nangkanghon thek pu abang ke nelitum ahin pen tame la non la rong sirkep nerkep a rong kep a gaonbura atum abang ke nangphan nangchoro parlo aputhak lasi nelitum abang hala kipudai abang ke hala non keklang bom rong throksi ni halaso alongle abang le nangtum solar project tame hopu bi gana abang si nangchoningri parlo si kardom. Damtang ahut ERO mondol atum vang-iklo, laso kevang ahut abang ke ladak Lahorjan under along PRF kapuri alongle atum an ke majok anta nelitum commission avek thelo, list ponpelo amatsi kedamtang ahut PRF aphi tame patta do atum ta patta pidun thelo, sangkoklo, labang ke ladak Bonglong arong pen danglok, Mentoso pen danglok, lapen ke Hatoka. Hatoka, Kramsa arong pen danglok, Rongphar arong pen danglok, Bidya Sing Killing arong pen danglok, labang ke sang-ikkoklo. Wahi tame alangtum EM, CEM mate councillor atum abang ke joi joi pen patta tame chebonai bom pusi birta longdun. Lake nelitum a-secretary lapen president lapen ke rat atum. Dak rat atum thekdunlong. Lapen anpar tame kedamtang four laning along sitame Lahorjan PRF under alongle tovar arai along residential, commercial pu kipu pen along patta pachebar ne crore crore apoisa ke alangtum pon-un. Wahi tame ladak kedo a-Karbi arat atum pen puru puren kedo a-Karbi atum athengpi achek anghin keche-e pen halabangso PRF kapuri aphan ke pidek phe pu kanangje labang ke nelitum komentar nang samne. Lapen non tame alangtum EM, CEM atum aporial mondol atum aporial ke non ta bonai bom. Lasi laso abang ke nelitum komentar nang kroine lapen ke alangtum jongsi chebonai un bonte nelitum aphanta nangpinang lapen ladak kedo arat alongle aphilang laso kedun a-compensation ke pivek nai pusi neli labangso media korte aphan tame pachinidun. Lasi la-an helo neli aning dilo. Namlo pulote ning buprup alam lake. Athe pini arni neli chiru reta un-edetlo. Athe pini ladak nelitum Borjan arat atum aphan nangka-oinai. Ning duklo. Diya tha neli chiru nangkoklo. Neli kachiru neli methang jongjong aphan neliphan nang thangta nangpi nangne. Te puvoiphit sitame nelitum Karbi lo. Borjan arat ta Karbi lo. Pi apotsi nelitum aphan Karbi pu nangchininedetlo, Karbi Anglong arat pu nangchininedetlo. Nelitum labangso non solar project aparlo det area amonit atum keduk thektik thektik. Pini nelitum lason amei nangning tungte ban nangkangniji aphan amatha the tame pini nelitum ingni nangkoklo. Pi apotsi ingni nangkoklo atheke pini ladak solar project nangbiji pu mentune pen nangchenglo. Ha kecheng ahut nelitum chedon unde ladak athe nelitum thenglang lohan kachoyan adim. Ladak nelitum saguri baguri kedo atum ave, nelitum thenglang lohan choyor pensi chepangreng arat atum saide. Nelitum aphan labangso anam pijong sing paru pihup pulote nelitum apoksi nangkerak vanglo. Athe nelitum dak pensi piso eso chepangreng. Osomar lo pacharli puno rit jai choklem nelitum chek inghin cho-e. Athe Karbi atum ke ha purup purup ha hako akai pen ta nelitum ke, ilitum Karbi akhei atum ke insurance pu ahormu ke la chek inghin acho-e, thengpi thengphrang acho-e hanlo. Te puvoiphit sitame pi apotsi nelitum aphan pini arni lason nangkevilo, je nelitum alongle ke-endetji. Te puvoiphit sitame ladak arong amen nangpaklanglo, rong throksi arong amen si nangpaklang chot. La rong throksi amen, arong amen ke lahai hanlo. Kechengsi lake Lahorijan, hini ke Khatkhati, kethom ke Borlengri, phli ke Karagaon, kethom, sorry, pho ke Longkathar, throk ke Lalmati, throksi ke Nahorjan. Tangte alongle ke ladak nelitum arong alongle si endetji, bonsitame amen ke haladak atum si klangji. Tangte lake nelitum aphan kopilo, lake nelitum aphan nangkachongthui kalima, nelitum a-ok avi nangkechoji pu ka nangmatha nangkeklem kalima. Pini nelitum ahin pen nanglitum aphan nang-arjulo. Pini nanglitum lapuson nangkevi ke nelitum aphan kopisi nangmathalo? Nelitum Karbi kalidetlo ma? Pini hala rong throksi amen si paklang chotlo. Alongle ke nelitum alongle si nang-endetpo. Anke la chot ta kalilang. Parnisi niphai 17 arni si paklang pon pulo, te puvoiphit sitame nelitum kelong ke niphai 20 ajo si nelitum kelong pon labang ke konat penlo, Thekar along si paklang pon lahenlo, kepaklang pon abang ke lake Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue, KAAC Secretariat. Kepaklang pon abang ke Joint Secretary alangli Rongpi Sangho sir si paklang ponlo. Ladak abang kemention pon lason hanlo, all land owners falling under 1000 megawatt solar power project at Lahorijan Diphu Revenue Circle. Declaration of cut off date Assam Solar Project. Lake a-date abang ke 25 arni si kipi. Te puvoiphit sitame pini arni anta nelitum aphan komat ma si amen edun maidunde ma nangpaklangklelang. Nelitum amen ke submit detlo. Ta pini arni anta nelitum aphan nangli amen nangdunlo, Kasang amen nangdunlo, Banre amen nangdunlo, Babu amen nangdunlo, pini nangpaklangklelang. Te nangpaklangkle pin mele kosonsi nelitum ka-rectify thekpo, pa-correct thekpo, kopilo lake? Nangkachongthui kalima? Ako arni hotlo hotlo ta ni throksi pu, ni throksi ta nelitum aphan apor nangpilable. Hala 17 pen pusi arni nanghotlo. Te puvoiphit sitame arni kehot alo nangpaklang nelitum aphan 20 ajo lai, kopilo nelitum aphan nangkevi ke? Nelitum aphan avi nangchongsip kalima la? Nelitum la nithom erang bong e nangtum rep rep nangtum rai rai po, anke nelitum aphan thangta chini nangpabang huprong palongle pu pondetpo pusi kemathalo ma? Lasonsi nanglitum kachesiklo ma? Tangte jongsi hala four lane alongle aphan jongsi correction aphan jongsi chiklo jon kali chiklo jonni ador apor kipi, ni 10 an apor pi ponlonde, pi apotsi la ni throksi avelo, la ni throksi ta pi apotsi apor nangpilapledetlo? Nelitum ni throksi kali, 25 kali, chiklo jon an apor nangpi nai. Lapen ke nelitum aphan lason nangchongthui nangchobai nangne. Nelitum aphan ahokpet ador ateng pen compensation nangpipe, lapen ke alongle kedo ateng pen compensation nangpipe, rat atum aphan aning pangsamse pulote nelitum ke chak thekthe. Kalite nelitum erset prongset tame chesong nangkokpo. Nelitum avi aphik pabu nang. Nanglitum pabu nang pu mathasi lason nangkevilo bo. Nelitum avi aphik ponoi tame nelitum la nelitum abhiti nangchepek thekthe. Ilitum committee lapen te rong asar, council angbong ilitum agreement do nangji je labangso alongle ke la-an ador pensi kipilo pu labangso along ke rong asar atumsi signatory power dovek nangji pu tangte nelitum arong amen avedet pon nelitum arong asar atum nalo signatory power kedolang, konatlo signature chipidun ajakong doji. Tangte hala hoitu hai mene nanglitum kamatha hala rong throksi along chejokdun noi pu. Hala rong throksi along chejokdun noi pulote hala rong throksi along nelitum aphan nangjokponpo. Te rong asar nalo. Tangte la nelitum arong asar pi aphanlo. Tangte jongsi nelitum arong asar dak akam si avelo ponde rong asar nangkebi pi ale si dolang. Tangte jongsi la nelitum ladak arong asar aphan a-value pipe ba ardi pipe pulote rong kekimji pi ale dolang. Lapente la nelitum aphan la longle ador nangpipe ba la compensation aron ateng nangpipe pulote nelitum aphan kopilo patta kebi nanglang. Nelitum aphan abatai batai nangthan. Longle ke central atumsi ajakong do, central atum nangpi nangpipe anehang. Tangte nelitum lahai kelongdunji arai ave pune kopi akam lo nelitum patta kebonai nanglang. Kopi akam along te Land and Revenue Department odang lang dak council lo. Jongsi Karbi Anglong arat atum ke longle ahemphu kali, longle amethang adhikar ave pulote ladak council along ta revenue department edon nangji aron ta avelo, dak revenue ke-en nangji aron ta avelo. Lasi choningri thu le thotlo, rat aphan nanglitum lason achongthui chobai nangne, lapen ke nanglitum jongsi nelitum aphan kachongthui kachobai nangkether nangkehap pensi longle keponji pu bai nelitum kroikre, lapen nangther nanghap tame, nangtheng nangchok tame, nelitum avi aphik bunai tame budaji, lapen nelitum arjap thipji, lapen ke ladak lake neli lake pupo alam kali, lake nelitum ladak arong arat atumsi pu. Kali ma kalang? Nelitum chisong ma chisongse? No compensation. No rest. No compensation. No rest. Longle anam longle te netum longle pek thekthe. Thekthe. Longle anam longle te netum longle pek thekthe. Thekthe. Lasi neli lamthe la-an pen singtong-ik koklo. Kardom.